Ахуырад ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста дыууӕ ивындзинад, кӕцытӕ хастӕнц ахуырады фӕдыл закъоны 89 статьямӕ ӕмӕ хицӕн архайдтытӕ лицензи кӕныны фӕдыл закъоны проекты фыццӕгӕм ӕмӕ ӕвддӕсӕм статьятӕм. Комитеты сӕрдар Ӕрыгаты Инал ацы дыууӕ ивындзинадмӕ аздӕхта комитеты уӕнгты хъусдард. Все сопроводительные документы к законопроектам представлены. Суть представленных проектов в том, чтобы привести установленные названными законами нормы соответствуют друг другу. Значит, то есть лицензия на образовательную деятельность выдается с учетом требований закона РИО об образовании. Комитеты куыстмӕ хуынд ӕрцыд ахуырады министр Гасситы Натали. Уӕдӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад цӕй мидӕг ис ӕмӕ куыд бандавдзысты сӕ куысты гъӕдыл? Фыццаджыдӕр ахуырады фӕдыздӕхӕны лицензитӕ дӕттыны хъуыддаг бинойнаг ӕрцӕудзӕн барадон ӕгъдауӕй. Уважаемые депутаты, как известно, в соответствии с законом Республики Южная Осетия об образовании от 30 января 2017 года образовательная деятельность осуществляется образовательными организациями, а в случаях, установленных указанным законом, индивидуальными предпринимателями и организациями, осуществляющими обучение. Обучение к таким организациям, безусловно, относятся юридические лица, осуществляющие на основании лицензии наряду с основной деятельностью, деятельностью образовательную деятельность в качестве дополнительного вида деятельности. Вместе с тем хотели бы отметить, что в соответствии с частью 12 статьи 89 Закона Республики Южная Осетия об образовании орган исполнительной власти, уполномоченный в сфере образования, принимает решение о возврате соискателю лицензии или лицензиату заявления и прилагаемых к нему документов с мотивированным обоснованием причин возврата, в том числе и по основаниям, определяемым законом Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности. Если говорить коротко и конкретно, то в законе о лицензировании не прописано лицензирование образовательных организаций со стороны исполнительной власти. Соответствующие изменения мы хотели бы внести в данный закон, и параллельно эти же изменения войдут и в закон об образовании Республики Южная Осетия. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ныридӕгӕн куыстӕ уагӕвӕрдыл дӕр, кӕцы дзуапп кӕндзӕн хицӕн архайдтытӕ лицензи кӕныны фӕдыл закъоны домӕнтӕн. Министерством образования разрабатывается положение о лицензировании образовательной деятельности, которое разрабатывается как раз-таки в соответствии с законом Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности. Вот в соответствии с этим законом будет разрабатываться положение о лицензировании образовательной деятельности. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕм ввахс рӕстӕджы ӕркӕсдзӕн парламенты президиум. Ацы къуыри нӕ исӕн къорд уыд Ленингоры районы. Районы ног къухдариуӕггӕнӕг Гулиты Владимиримӕ фембӕлд ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Куыд ацы районы депутат, уый арфӕ ракодта районы ног къухдариуӕггӕнӕгӕн, загъта йын ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Приехал поздравить вас Да, с назначением. И надеюсь, мы все вместе, и исполнительная власть района, и законодательная власть, найдем общий язык, конструктивный диалог на благо нашего района, нашей Родине, думаю, на благо нашим избирателям. Мне очень приятно, честное слово, лукавить не буду, что когда услышал средства массовых информации, что Гули его назначают, мне было очень приятно. Если какие-то проблемы, помощь нужна будет, мы готовы всегда вести диалог и сотрудничать. Мы не прячемся, как же и вы не прячетесь, мы будем находить, еще и время будем находить. И я еще вас прошу, по возможности чаще приглашать, ради бога. Я же не буду знать, какие возможности у вас, какие по времени, как вы определяете это совещание. Ради бога, я буду присутствовать, будем вместе обсуждать, вместе сотрудничать. Силы и терпения. Районы ног хицау йӕхирдыгӕй бузныг загъта парламентарийӕн йӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, цы фарстытыл тыхсынц адӕм, уыдонмӕ фыццаг рады кӕй ӕрхъусдардзӕн, уымӕй. Спасибо большое за внимание. Естественно, будем вместе работать, тесно будем общаться. И вопросы, проблемы района будем вместе с парламентом обсуждать и решать, и своими силами что-то. Надеемся и на вашу помощь, и на ваше взаимопонимание, потому что проблем очень много, их нужно будет решать. Парламенты депутат бацымыдис кодта районы уӕвӕг проблемӕтӕм, кӕцыты лӕппынӕдзух ӕмбӕлынц цӕрджытӕ. Уыдоны хсӕн райгуырды фӕдыл бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ ӕмӕ пенситы фарст. Дзырдӕн, Ленингорӕй Гуырдзыстоны гуырд сывӕллӕттӕн ис гуырдзиаг документтӕ ӕмӕ сын уый аххосагӕн проблемӕтӕ вӕййы Уӕрӕсейы Федерацийы арӕныл хизгӕйӕ. Вопрос уже почти решен, то есть они уже сдали свои документы, которые, ну, им свидетельства не будут выдавать, им будут выдавать загранпаспорта осетинские, наши местные загранпаспорта, которыми они будут пользоваться на границе при пересечении границы. То есть они будут уже полноценные граждане нашей республики, гражданство в государственном обществе. И с этими документами у них уже проблем даже и по вопросу лечения не будет, и по вопросу учебы не будет. То есть у них уже будет документ. Они бланки уже заполнили. В ближайшее время, в ближайшее время они уже получат вот эти загранпаспорта. Там 29 детей. Да. 29 детей. Так что этот вопрос у нас на контроле и без внимания точно не остался. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд ӕндӕр кусӕгон фарстытыл дӕр, кӕцытӕ ӕмбарындзинад райстой дыууӕ фарсырдыгӕй дӕр. Куыд зонӕм, ныр ӕртаз нӕ республикӕйы архайы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад рӕзын кӕнынӕн чи ахъаз кӕны, ахӕм льготӕйон программӕ. Йӕ сырӕзты нысан хъӕууонхӕдзарады фадыджы чи архайы, ахӕм амалиуӕггӕнджытӕн цуй фӕлӕууын. Ӕрвылаз дӕр парламенты профилон комитет байхъусы ацы программӕйы фӕдыл хыгъдон докладмӕ. Саразынц абарст ӕмӕ хатдзӕгтӕ. Ацы къуыри дӕр парламенты снысангонд ӕрцыд сӕрмагонд комитет, фӕхуындӕуыд ӕппӕт компетентон службӕтӕ, уыцы нымӕцы районтӕй дӕр. Профилон комитеты сӕрдар Тъехталан куыд банысан кодта, ивгъуыд аз фонд растыл банымадта 49 амалиуӕггӕнӕджы бизнес-проекты. Уыдонӕй 33 уыдысты хъӕууон хӕдзарады фӕдыздӕхӕны, сӕудӕджерадмӕ рауагъдады фараст ӕмӕ лӕггӕдтӕ бакӕныны сферӕйы та авд. Фарстытӕ уыдысты дзӕвгар, фыццаджыдӕр программӕйы пайдадзинад адӕмӕн ӕмӕ паддзахадӕн. Комитеты куысты хайад иста хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат. Уый уыд программӕйы фӕдыл зӕгъӕн ис сӕйраг дзуапгӕнӕг дӕр. Мы не можем быть довольным результатами этой программы. Если бы мы были довольны, наверное, программу следовало уже приостановить. Мы все-таки ожидаем от этой программы большего, и поэтому в 2021 году будет предоставлена большая помощь предпринимателям, потому что я реально понимаю, что этой поддержки в какой-то степени не хватает для того, чтобы республика смогла сделать один шаг вперед еще в направлении предпринимательства и поддержки, так скажем, предпринимателей нашей республики. Планируете ли вы изменения в этот законопроект в этом году? Эти изменения уже произошли в заседании правительства. Мы внесли поправку касаемо предельного, так скажем, уровня финансовых средств, которые может получить предприниматель, имеется в виду объем денежных средств. Если в текущем законе пока что это 1,5 миллиона, которые он может получить, то мы вот это ограничение коллегиально на правительстве одобрили и, наверное, в скором будущем направить в парламент для того, чтобы вы смогли рассмотреть и высказать свое мнение по этому вопросу. Программӕйӕн фылдӕр эффект уыдзӕн, кӕд ӕмӕ йӕ фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты, уӕд, банысан кодта йӕхирдыгӕй министры хӕдивӕг Козаты Руин дӕр. Эффект, который мы ждем, конечно, мы хотели бы, чтобы быстрее все это получилось. Вот само мероприятие, которое мы сейчас проводим, ну, кредитование, льготное кредитование, я когда гутенджа бахидио. Фӕлӕ махӕн ма и ограниченные средства, и на 6 миллионов, 6 миллионов за и тентусума. В основном мах стараться потом, как человек, который там жиройствуем, со 60%, 70%, от месяц до 400 тысяч рублей на 4, на 3 года. На 400 тысяч какое рабочее место он может создать? Мы понимаем, я понимаю все это самое. Но я смысл, что меня министр Ростовта, у нас где-то через 2 года наши вот эти вот кредитные средства, которые мы будем выдавать, они вырастут до 150-200 миллионов. Уже розами так. Геометрическая прогрессия уходит. Уже кредит на уже на фонд 20 миллионов, на 150 миллионов. Естественно, у нас будут уже и рабочие места создаваться. Ныртӕккӕ льготӕйон кредиттӕ фӕстӕмӕ здахыны сӕйраг бӕрндзинад хӕссӕг у банк. Ацы фарстыл акцент сӕвӕрдта комитеты уӕнг Джиоты Еленӕ дӕр. Ахадӕныл банымадта, цӕмӕй льготӕйон фонды совет дӕр йӕхимӕ райса ацы хӕс. Есть у вас какое-то направление по совершенствованию системы контроля все-таки возврата этих кредитов? Потому что, насколько я знаю, вот уже спустя 3 года у нас эта проблема нарастает с невозвратом этих средств. Как я понимаю, я извиняюсь, вся работа по контролю ложится на банк. И мне кажется, было бы логично все-таки, чтобы сам фонд осуществлял какие-то мероприятия в этом направлении. Банк не соцзащита. Банк имеет право подать в суд, если деньги не будут возвращать. Весь на республику и прокуратуру они могут использовать, судебные приставы, а фонд такие полномочия не имеет. Если фонд их будет распределять, они не будут возвращать. Хотел вот в продолжение комментария Елены Хсаровны, на самом деле то, что вы сказали, банк в любом случае это изыщет, но если вы и мы изначально не будем выдавать именно тем людям, которые будут использовать это правильно, у банка чем дальше, тем будет больше проблем. Как сказал ваш заместитель, сейчас суммы еще маленькие, по 400 тысяч. И уже по этим маленьким суммам, по вашей справке, мы видим, что чуть менее половины тех людей, которые должны возвращать, уже проблема у них. Вы пишете, тут 60% нормально платят, 40% так платят, не платят. Получается, если человек 400 тысяч взят, уже имеет проблемы, я поддерживаю, что вот эта тенденция будет увеличиваться, и сумма будет увеличиваться. И просто успокаивать себя то тем, что банк в любом случае это изыщет, и банк это, мы это в любом случае не потеряем чуть-чуть. Давайте будем упор ставить, Елена все равно имела в виду, я как понял, чтобы мы выдавали именно тем людям, которые на самом деле что-то будут с этими деньгами делать, да, изначально. А то когда уже банк уже свой механизм, вот эти служба безопасности, вот этот механизм заработает, это уже чуть-чуть другое. Вот мы вот. В принципе, с этим вопросом я согласен, и мы эту работу не оставляем, эта работа ведется ежедневно, но при всем при этом, в соответствии вот с тем законом, который у нас действует, есть специальный попечительский фонд, который распределяет денежные средства, и на принцип, так скажем, паритетности все, практически все ветви власти, за исключением судебной, были приглашены соответствующие специалисты для того, чтобы они четко и адекватно распределяли эти денежные средства. То, что касается работы Министерства экономического развития в этом направлении, она работа не прекращается и формируется соответствующая политика в соответствии с возложенными, так скажем, функциями по нашему положению. Цӕмӕй бизнес-проекттӕ чи бавдисы, уыдон куыстхъомдзинады мачи дызӕрдыг кӕна, уый тыххӕй домдӕуы бӕрндзинад хӕсджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыд комитет иумиагӕй. Ну и в составе попечительского совета не было, не участвовали, вернее, представители ни Министерства сельского хозяйства, ни администрации района. Ну, на сегодняшний день ну, нам это, как бы кажется, неправильным, тем более учитывая то, что львиная доля тех кредитов, которые выдаются, они выдаются на сферу сельского хозяйства. Соответственно, мы обратились с этим к вот вопросом председателю правительства. Мы вроде бы вот нашли понимание в этом вопросе и в качестве приглашенных, насколько я знаю, представитель Министерства сельского хозяйства и представители районных администраций будут участвовать в рассмотрении этих бизнес-проектов, как раз вот, чтобы вот этот вопрос, который был озвучен уважаемыми депутатами, по принципу того, что кредиты получали именно те люди, которые в будущем, то есть их используют именно по целевому назначению и эффективно, да, как бы, чтобы общими усилиями мы Хъӕуты кредит чи исы, на самом деле приоритет сельского хозяйства уыдонӕн, ну, во-первых, поручитель дӕр зын ссарӕн Стӕй куы ссарын бадӕн, саттар та создадим бадофта, ме доход хъуамӕ 700 тысячи, ма кӕмӕн ис 700 тысячи доход? Хъӕуы мӕгуыр лӕгӕн йӕ доход 700 тысячи куыд хъуамӕ. Дуа поручители 600 тысячи с фагӕй уӕлдай дӕр уый 15 тысячи, 30 тысячи, уый уже что кредит чи исы мӕнӕ вкат не ӕвӕры бангы, кӕнног исты кӕвӕд йӕ фӕстӕ уже мӕнӕ дыууӕ лӕг ис. Причем тут фӕндыр 700 тысячи квадрат, сразу сараздзӕнис. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд уыцы хъуыддагмӕ кӕсут, уымӕн ӕмӕ тынг хъаст кӕнынц еттӕ. Бизнес-план та саразын бадӕн, масалан, банк стӕй сад хъаст кӕнын бадӕн. Нӕ, дӕм дӕ доход 700 тысячи, нӕ. Дӕн да доход ма тыххӕй ссарын байдайынц. Стӕй ма мӕнӕ ноджы формӕ дӕр ма фӕнды, фылдӕр хъуамӕ иуылдӕр дӕтт ӕрцӕуой сельский хозяйство. Фылдӕр ӕхца хъуамӕ хиза сельский хозяйство. Ма комиссия фондӕн кӕцы комиссия итоса хъуамӕ конкретно сконтроль кӕна йӕ фӕстӕ целенаправленно ӕхца бахызтимӕ кусы или нӕ кусы. Кӕнӕ геры куыд вӕййы, стӕй уже иу крайсы мӕ иу проверкагонд куы не рцӕуы, кӕнӕ гыцца фӕстӕмӕ куы нӕ байса дыккаг йӕ фӕстӕ дзурафта, уӕд ӕй куыд райста, уый ценности кусы. Нӕ, ну афтӕ дӕр ма. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ районтӕ хъуамӕ баххуыс кӕной уыцы хъуыддаджы мидӕг. Районты администрацитӕ уый тыххӕй фӕдзырдтон мӕ перечень документов дӕттынц, уӕд сисӕтмӕ зӕгъӕт, бахӕссӕт уыцы пункты, что районӕй дӕр мын ӕрбахӕссы справка, на самом деле ацы адӕймаг коренной житель у, хъӕуы хӕдзарадӕн исты кусы, зоны, нӕ зоны, кӕнӕ куыд вӕййы, уый ме мбал у, уый хуыздӕр лӕппу, уый мӕн дзӕбӕх бизнес-план и фӕлӕ дзӕбӕх бизнес-план ис. Алкӕцы афтӕ, что иннӕ вот иу къухӕй сын дӕттӕм кредиттӕ, ма иннӕ къухӕй та сын сӕ, ну, грубо говоря, зындӕр кӕнӕм сӕ куыст. Схӕссыдыстӕм ӕй фарстатыл, сыхуыйны обработка земли, использование техники, уыдонӕн цалх фӕфылдӕр. Мӕ адӕмӕн вот кӕс 400 тысячи радтай, грубо говоря, на, райста 400 тысяч. Масте кусынӕн баххуыс кодта сумма, кӕсы сумма, ну, например, 20, 30, 40 гектаров земли низ. Ме баххуыс кодта. Ма кӕд раздӕр, например, солярка фыстар ма там техника, то есть солярка йӕхӕдӕг дӕтта, эрен уже хъӕуы фидӕ. Ма нӕй гӕнӕн афтӕ саразын, чтобы пересмотреть ма нашу политику. Сервисы тарифтӕ ежегодно утверждаться кӕнынц постановлением правительства ӕмӕ ис экономически обоснованный тарифтӕ. Ис та тарифы для населения. На тарифы для населения кӕдон сты, уыдон нӕ ивынц с 2016 года. Они остаются на одном и том же уровне с 2016 года. Экономически обоснованные тарифы практически каждый год они вырастают, но правительство выделяет экономически обоснованный тарифу, то есть, грубо говоря, хӕрзтӕ шослӕнжинаг гектар хӕвифӕлӕ. Субсидия дӕтты хицауад хӕусы тарифыл, мӕ население ӕрхауын байдауы, кӕмдӕр 60%, кӕмдӕр та 70%. Акцент ма ӕвӕрд ӕрцыд кредиттӕ дӕттыны ӕмгъуыдыл дӕр. Дзырдӕн хъӕууон хӕдзарады куыстытӕн цы кредиттӕ хицӕнгонд цӕуы, уыдон ӕмгъуыд домдӕуы фӕраздӕр кӕнын. Науӕд уалдзыгон куыстытӕ райдайынц рагацау ӕмӕ уӕд нырма фермертӕн се хца сӕ къухты нӕ вӕййы. Хицауады минӕвар парламенты Кокойты Зураб комитеты сӕвӕргӕ фарстытӕм байхъусын фӕстӕ банысан кодта, хицауад ныридӕгӕн кӕй кусы ацы фарстытыл, зӕгъгӕ, ӕгӕрыстӕмӕй сӕ фӕдыл ӕрӕджы уагъд ӕрцыд ӕмбырд дӕр. Заседание правительства очень долго обсуждали вот те проблемы, которые касательно сегодняшнего тоже. Правительство решает эти проблемы. Предложение очень хорошее. На следующей неделе все ваши замечания, предложения мы услышали. Меня, Роин Раминович правильно вот сейчас отметил, что к следующей неделе подготовить попечительный совет, совещание расширенное, пригласим депутатов парламента, Сбербанк. Я думаю, что это самое лучшее. Комитеты куысты ма дыккаг фарста ӕркастӕуы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад рӕзын кӕныны фӕдыл паддзахадон программӕмӕ 2021 азӕн дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ацы дыууӕ фарст хаст ӕрцӕудзысты парламенты президиуммӕ. Сӕудӕджерад, арӕзтад, транспорты бастдзинады бӕрзонд ресурсты фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста горӕты сӕрмӕ арӕзтцӕг базальты заводы фарст. Куыстытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронмӕ ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ проект реализацигонд ӕрцӕудзӕн ацы аз. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ комитеты куыстмӕ хуынд ӕрцыдысты ӕппӕт службӕтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ зӕгъой сӕ ныхас заводы куысты ӕдасдзинады фӕдыл, чи сӕ цы фӕдыздӕхӕны дзуапп кӕны, уым. Я бы очень хотел, чтобы мы сейчас сегодня раскрыли все параметры строительства этого завода. Разрешительные документы есть, нет. Насколько это экологически будет проблематично для республики. Как это контролируется, как контролируется строительство завода, как будет, кем будет осуществлен контроль впоследствии по выбросам или если этих выбросов не будет. Я бы хотел по этому поводу прежде всего поинтересоваться мнением вице-премьера, министра экономического развития Джамбулата Мирвадиковича, чтобы приблизительно хотя бы уважаемый министр нам рассказал, на какие средства строится этот завод, как и что планируется в дальнейшем выпускать на этом заводе. И когда будет завершено строительство завода. В Российской Федерации было создано инвестиционное агентство, которое рассматривало заявки юго-осетинских предпринимателей на получение кредитов. под 10% годовых с целью реализации в Республике Южная Осетия своих, так скажем, идей, своих бизнес-планов. Одним из таких бизнес-планов, так скажем, бизнес-проектов является строительство базальтового завода на территории Республики Южная Осетия. Параметры инвестиционного проекта на сегодняшний день около 380 миллионов объема инвестиций на выпуск базальтового шнура и впоследствии выработки из этого базальтового шнура последующих продуктов, которые связаны там, с выпуском арматуры и других, так скажем, утеплителей и так далее. Создание рабочих мест, там предполагалось не менее 50 рабочих мест на данном заводе. Возможно, параметры на сегодняшний день изменились. Мы пытались скооперироваться с инициатором этого проекта, но, к сожалению, не получилось на текущее время. Могу потом позже уточниться по созданным создаванию рабочих мест. Проект планируется к реализации в 2021 году. Были объективные причины переноса, так скажем, ввода в эксплуатацию, но на текущее время в соответствии с теми, так скажем, параметрами, которые были представлены, завод будет запускаться в 2021 году. Дунейы практикӕйӕ куыд уынын кӕны, уымӕ гӕсгӕ алкӕцы рауагъдад дӕр у тӕссаг, уӕд хъуамӕ дунейы иу завод дӕр ма куса, зӕгъгӕ. Базальты заводы фӕдыл дӕр цы экспертон хатдзӕг ис, уым заводы тӕссагдзинад экологийӕн у цыппӕрӕм группӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ заводы фӕдыл бавдыстгонд документацийы хастӕуы фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм группӕйы тӕссагдзинӕдтӕ, фӕлӕ уыдон нӕ хизынц нормӕтӕй. То, что касается вот то, что вы обозначили, экологичности производства и касаемо выпуска вот этой конечной продукции. Но весьма вероятно, вы все, наверное, в курсе, что всякое производство, которое ориентировано, так скажем, на переработку и ориентировано на создание какого-то продукта, определенным образом наносит, наверное, какой-то экологический вред, потому что там в том числе использование высоких энергий, которые, наверное, экологию портят. Но то, что касается строительства, да, экологической экспертизы, наверное, Таймураз не позволит соврать, для того, чтобы реализовать какой-либо проект, под это обычно, и в данном случае это есть, получается государственная экспертиза. Государственная экспертиза на, так скажем, на проектную документацию. Эта экспертиза получена на проектную документацию и на строительство этого завода. Если бы в представленном инвестиционном проекте и в, так скажем, в параметрах, которые были заложены определенные, так скажем, нарушения в сфере экологической безопасности, экспертизу проект не получил государственную. Это первое. Второе. В любом случае, при производстве, как я повторяю, как я уже сказал и повторюсь, при производстве определенные, да, определенные технологические процессы, они существуют. И эти технологические процессы будут создавать предпосылки к тому, чтобы, так скажем, нанести урон и вред экологической безопасности. Но с целью ликвидации вот этих последствий и бизнес-проектом, и в последующей, так скажем, эксплуатации этого проекта предусмотрены и должны быть предусмотрены факторы, которые локализируют вот эти, так скажем, последствия. Но вот сегодня сказать, что это будет безопасно и небезопасно, я как человек с точки зрения, да, как человека, как гражданина Республики Южная Осетия, у меня тоже это вызывает определенные вопросы. Но с точки зрения вот, профессионального подхода, мы все-таки должны понимать, что мы сейчас поднимать вопрос об экологичности, не посмотрев сам цикл производства, не посмотрев, какой породы будет, так скажем, перерабатываться, и какие химические элементы, и какие микроэлементы будут содержать то или иное сырье, мы не можем с точностью до 100% сказать, потому что у нас нету ни исследовательских институтов в области химии, нету ни исследовательских, так скажем, и специалистов в этом направлении. Ну, если есть, то они очень, так скажем, ограничены. И невозможно сегодня с точностью до 100% сказать, что это будет экологически безопасно или небезопасно, потому что соответствующих заключений нет. Абон ыл нӕ республикӕйы цы службӕтӕ ис экологи ӕмӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕдыздӕхӕн, уыдон загътой сӕ ныхас. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина фехъусын кодта, йӕ дӕлбаруаг куыстуат заводӕн кӕй радта ӕртыккаг группӕ тӕссагдзинад, фӕлӕ зӕгъгӕ уый у заводы проекты документты бындурыл лӕвӕрд. Вот эти ряд замечаний, которые мы нашли в проекте экологич, вернее, в положительном заключении экологической экспертизы, мы, ну, может быть, мы не такие уж специалисты, но мы постарались вот разобраться вот в этой экспертизе. И по тем выбросам, по тем выбросам, которые, и по тем элементам, которые указаны в этой экспертизе, мы все-таки решили, что этот объект относится к третьему классу опасности. Чем меньше класс опасности, тем он опаснее. Значит, четвертая вреднее. Это... Четвертое, это значит подходит 100 метров, 100 метров по той положительной экспертизе, которую нам предоставили. Но я хочу еще раз сказать, что это экологическая экспертиза, и здесь могут быть другие мнения более узких специалистов, да, допустим, тех же экологов. Вот. Мы же, значит, свое мнение выразили, что это все-таки третий класс опасности, и по той мощности, которую они представили в документах. Вот. И это относится тогда к третьему классу опасности. А там, значит, защитная зона? Там 300 метров. Но в любом случае здесь надо понимать, что это все пока что на бумаге, да, вот эти заключения и так далее. Как здесь было правильно сказано, наш надзор и вот уже вот эти натурные замеры, пока что эти замеры, эти расчеты, это все предварительные. И эти экспертизы, они все это предварительные. В любом случае, когда уже, если этот завод заработает, то есть уже надзорные службы, в том числе наша служба, которая будет проводить вот эти замеры атмосферного воздуха, почвы, уже на границе вот этой санитарно-защитной зоны. И если они будут превышать допустимые нормы, которые указаны в СанПиНах, в различных методических, вернее, инструкциях, то, конечно же, мы это уже будем более предметно об этом говорить. Экологион технологион ӕмӕ арӕзтадон хъусдарды комитет дӕр базальтон заводы документаци сахуыр кӕнын фӕстиуӕгӕн ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ, цӕмӕй саргъ кӕной хӕдбар эксперттӕ, нӕ фӕлӕ нӕ паддзахадон экспертизӕ. Нас касалось тогда и касается, да, тогда касалось только строительства объекта. К нам эти документы все попали, мы рассмотрели, и когда увидели, что по параметрам он не подходит для строительного надзора, мы отправили письмо, что ваш объект не подлежит надзору строительному, и его контролировал нанятый, ну как УКС, то есть по операционный контроль кто-то вел. Единственное, что я могу сказать, что мы туда приходили, смотрели, как развивается это строительство, чтобы не было там грязных машин, чтобы они не загрязняли проезжую дорогу и все остальное. Вот все, что мы могли делать для этого завода. Запретить строительство мы не можем. Почему мы вас пригласили, чтобы вас тоже, вот, кроме как специалистов, ваших, ваше мнение, у нас других специалистов нет, и поэтому нам интересно очень ваше мнение. Вы говорите, что это чуть-чуть пока не наше направление, но как специалисты по экологическому надзору, вы считаете, что это третий класс или четвертый класс? Вы считаете, что 100 метров должно быть или 300 метров? Вы же должны как-то нам предварительно, тем более сейчас озвучили, что в этом году уже строительство закончится и уже завод начнет работать. Кого, кроме как вас, мы должны еще спрашивать и интересоваться, чтобы понять, что же это такое и как же с этим дальше жить? На самом деле это не наша прерогатива обозначать, это будет вредно или не вредно. На это есть соответствующие организации. Я могу сказать, насколько я помню, Алена, там, по-моему, были все 4 эти класса опасности. 1, 2, 3, 4. Но они обозначались там в экспертизе, что они в том объеме, что это будет не вредно. Вот все, что я могу сказать. Наши специалисты это не эксперты, мы не можем делать экспертизу. Если понадобится, допустим, запрос, и нам выделят на это деньги, мы можем сделать независимую экспертизу. Но это, я хочу подчеркнуть, это не наша прерогатива. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн йӕ хъуыды фехъусын кодта Бестауты Бала дӕр. Куыд зонӕм, уый дзуапп кӕны геологи, экологи, картографи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитетӕн. Уый дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта хӕдбар эксперт ӕрхонын. Зӕгӕрмӕстдӕр уӕд ис дзурӕн ацы фарстыл бӕстонӕй. Любое производство дӕр у вредный. Любое производство. Фенӕхгӕнгӕ махуцкӕнӕм, кӕд хъӕуы розӕй пикет сывӕрдзыстӕм. Ӕз сывӕрджын, кӕд хъӕуы афтӕ. Фӕлӕ патриотизм жирна шамам. Во-первых, анализтӕ хъӕуы, лабораториятӕ хъӕуы, воздухомертӕ хъӕуы, бирӕ цыдӕртӕ. Нӕхъӕн дунеджы мӕнӕн ши нишы. Мах нӕ джиппӕй нӕ систем Таймураз Ивановичӕн нӕ балхӕнджытӕм кӕнӕ балайон. Мах лаборатория нишы. Комитеты куысты хайад истой Зеленая Алания уӕнгтӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд ныхасы бар. Куыд у сӕ цӕстӕнгас ӕмӕ цавӕр хъуыдыйыл хӕст сты, зӕгъгӕ. Вот скажите, пожалуйста, мӕнӕ хӕсы коронавирус уыди. Нӕ дуне адӕм фӕсагъди иннӕ бӕстӕты. Мы отделались малой кровью. Да, у нас тоже были пострадавшие, у нас тоже были это фӕлӕ уӕддӕр чистый наш осетинский иммунитет нам позволил перенести многим, и многим это на ногах. Просто так. Это откуда идет? Это идет от нашей чистой горной экологии, на нашей чистоте воздуха. Давайте смотреть с этой точки зрения. завод мы должны за и против взвесить окончательно. Если мы не можем сделать экспертизу о безопасности завода на данном этапе, нужно ли нам вообще производство, которое мы не можем контролировать? И на кого нам в данном случае рассчитывать в качестве поддержки? Завод нырма не скуыста ӕмӕ цы документаци арӕзт ӕрцыд, уый рӕстагдзинадӕн бындуронӕй сбӕлвырдгӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр куысты процессы рӕстӕджы. Уымӕн ӕмӕ уӕлдӕфмӕ дӕр ӕмӕ зӕххы дӕр йӕ тӕссаг элементты бӕрцӕн уӕд ис бӕлвырдгӕнӕн нормӕтӕй хизынц ӕви нӕ. Ой, ну, шагдар, единственное сейчас предприятие, которое по экологии тревожит каждого жителя республики. Если мы, рядовые граждане, не можем услышать от вас, от компетентных людей в этом направлении, конкретных шагов, конкретных действий, конкретных формулировок, уӕд ашы комитеты фӕстӕ адӕмӕн ноджы фылдӕр сомненийтӕ уӕджени экологически безопасностӕн соответствовать кӕнджени или нӕ. Ма кӕд гӕнӕн и уӕд нӕ, просто точно зӕгъут, сыкъахсӕфтӕ хъуамӕ саразӕм абон. Цӕмӕй адӕм бамбарой, что вот представитель правительства, министр экономического развития, да, с точки зрения экономического развития республики, я понимаю, что был представлен проект, государственную экспертизу это все прошло, экологическая экспертиза дорожди, финансирован Тарекененч, бамбӕрстон, вот у служб наших нету понимания, и вы сейчас это все услышали. У населения нету понимания, потому что четкой позиции служб тоже мы не услышали. Саразӕм, цӕмӕй четкий понимание, цӕмӕй аскъуыддзаг Здесь вопрос поставлен, этот вопрос мы должны проработать вместе с этими комитетами, чтобы определиться с первостепенными и необходимым оборудованием для того, чтобы приобрести. Это первое. То, что касается заявленных параметров и то, что было в проекте представлено, да, и нам говорят о том, что есть нормы, и в соответствии с этими нормами не первый экологический класс, и второй, и третий по безопасности там присутствуют. Ну, давайте сразу для себя ответим, да. Некоторые, говорится, сомневаются в том, что там это будет безопасно или не будет безопасно. Однозначно такой объект безопасным быть не может. И сказать, что там стопроцентно будет безопасно, это значит соврать самому себе. Первое. Второе. Если документарно получены в том числе заключения, о которых мы говорим, и в этих документах говорится, что есть допустимая норма концентрации вот этих, так скажем, тяжелых металлов, в соответствии с которыми они будут безопасны, и по которым предприятие обязано производить предупредительные меры по их распространению, и в том числе по ликвидации вот этих, так скажем, тяжелых металлов и, возможно, их захоронение, то здесь говорить о том, что завод он безопасный или небезопасный, сказать невозможно. Потому что завтра на этом заводе может произойти авария. Если мы будем смотреть, да, и по экологическому вопросу, есть такие производства, которые вообще не относятся к одному из экологических классов безопасности. Но и то эти заводы могут нанести урон, если там будет авария. Авария. Вопрос третий, который касается ввода в эксплуатацию этого завода. Мы все прекрасно понимаем и да, отметили с точки зрения то, что я рассматриваю с экономической точки зрения, и нам необходимо производство, и у нас так было хорошо, и все было красиво. Ну, позвольте, я немножко внесу определенную ясность на ваше выступление, уважаемый оппонент. И по статистической отчетности, которая в том числе и по сельскому хозяйству у нас есть, и по промышленности, и по тем промышленным предприятиям, которые существовали в Южной Осетии в то время, у нас есть и 83 год, и 88 год. Ну, давайте согласимся с тем, что Южная Осетия всегда была депрессивным регионом. И по части экономического развития, да, по части экономического развития, мы не можем сказать, что мы всегда жили в достатке, и мы всегда не нуждались в элементарных продуктов питания. Но это естественно, это можно понять, потому что это естественное стремление человека развиваться и получать нечто большее, создавать для себя нечто большее. И с этой точки зрения экономическое развитие нам, конечно, необходимо, и в первую очередь нам необходимо обеспечить себя своим собственным, так скажем, продуктом, экологически чистым продуктом. Я с этим согласен со всеми выступающими. А здесь, что необходимо вот эту экологическую безопасность поставить на должном уровне. И при этом для себя ответить, или мы будем развиваться и создавать какие-либо производства, или мы будем сидеть и, так скажем, не развиваться и ждать некого чуда, о котором нам постоянно говорят. Базальты заводы алыварс уынаффӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг, фӕлӕ уымӕй фарстытӕ нӕ фӕкъаддӕр сты. Кӕронбӕттӕны комитеты сӕрдар Ӕлборты Алан фӕндон бахаста, цӕмӕй нӕм цы ӕртӕ компетентон службӕ архайы, уыдон саразой иумиаг къамис иумиаг экспертон хатдзӕгимӕ. Ацы фӕндон комитет бавдисдзӕн хицауадмӕ.